Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari, lazima rimsomeyeni o wanashama wa nyumeni wabaharao ye sirikali ya Komori. Hatua ya mwando nge hantsi yo, e mawaziri, e madzina yanu. Biarifi Tarmidhi, hahantsiwa waziri wahe ledima, no ulozi, nana e environnement. Inu rambao ndo ulanga. Waziri Houmed Msaidié, hahantsiwa waziri wahe ankiba, ho mtsamizo e mashirika yadhwaminishiwa e madji, nana wadjau mkalimani wahe sirikali yadhwaminishwa ne matembezi. Waziri Said Said Shaihan, hahantsiwa waziri wahe mali, yadhwaminishiwa ze banki. Waziri Ahmed Ben Said Djanfar, hadhwaminishiwa ye wizara yahe mawasiliano, nana ze nau za nyumeni zahe nouvelle technologie, yadhwaminishiwa wadjau ne matrangazo. Waziri Dhwahiru Dhulkamal, hahantsiwa waziri wahe ze habari za pvondze, o mshirikiano, nana wadjau yadhwaminishiwa no wamanga, inu rambao nde diaspora. Ministre, Madame Loub-Yakout Zaidou, waziri waho unono nano usawa, yaani ministre waho unono nano usawa, Bibi Loub-Yakout. Waziri Mohamed Hussein Djamalilail, hahantsiwa waziri wahe mahakama, waziri wahe mahakama, yadhwaminishiwa ze habari za kiislamu, yadhwaminishiwa o wandru hazi wa sirikali, nana ze prison. Waziri Mohamed Daoud Uliokiki, hadhwaminishiwa ye wizara yahe ze habari za ndani, nano mtsamizo ze ezi za mikowani, wadjau yadhwaminishiwa o mwishilizano wahe majumba mbali na mbali. Waziri Mwandjie Mohamed Moussa, hahantsiwa waziri waho wo msomo, nana waziri waho msomo, wadjau nana misomo ya juu, nane ufanya tabuhith zahe science, yaani inu rambao et de la recherche scientifique. Wadjau waziri Nourdine Ben Ahmed, hadhwaminishiwa wo unaidjana, ho mtrungo ze hazi. Wadjau nano mtrungo ze hazi, yadhwaminishiwa unaidjana ne sport, bwana Nourdine Ben Ahmed. Wadjau waziri wahe misafara ya baharini, nane ya hawani, Djae Ahmada Chanfi. Wadjau waziri wahe le bundo, Afretan Youssouf. Yapvo eka mndru hadofanya hisabu, yangaliye mawaziri wararu wa nyumeni, mawaziri wararu wa nyumeni ngwandjiyao harumwa ye sirikali inu. Ndo Afretan, mawaziri waili wa nyumeni ndo wandjiyao harumwa ye sirikali inu. Ndo Afretan Youssoufa, waziri yadhwaminishwa le bundo, nana Djae Ahmada Chanfi, hudja Dhwahiru Dhulkamal, wao mawaziri wararu. Wadjau hatua ya pvili nge hantsiyo ye mawandzishi daula. Bwana Docteur Takidine Youssouf, mwandzishi daula usoni mwe wizara yaheze habari za pvondze. Wadjau Swalih Mohamed Junaid, hahantsiwa mwandzishi daula yadhwaminishiwa owandru hazi wa kisirikali. Wadjau Mokhtar Ould Dada Hamdan, hahantsiwa mwandzishi daula karibu ne wizara yahe matembezi, nane ze swanaa, nane ankiba, hudja wa mtsamizo e mashirika pvanu ntsi dju. Yapvo eka mndru hadofanya lecture yahe sirikali yahantsiwa usiku wa leo unu, zila wandru wakaulinda uka ngapvadjoka surprise, hawike sirikali ya djirma, kazidjadjiri. Na ngamdjorengeshwa baha shinu, wadjau, apvo yakaya tsisomwe sirikali inu, nishukuriye hau ni rendre hommage haku haku ze janibu zilo kinyume na Beit Salam. Hapvo yakaya watsahwa wandjiye harumwa sirikali inu. Minhum, ndo walo kinyume, walo harumwa lesiwa la Mwali. Yapvo eka ramba lesiwa la Mwali, yapvo ngapvo wandru wendji wa consultewa, no wahara undjiya harumwa sirikali. Eka mndru adjwangaliye sirikali inu, eze sirikali zapvira, Mwali wakana wizara mbili. Leo ngwaona wizara ndzima, na nde ya Bi Arifi Tarmidhi. Iyo nde wizara iliyo, wadjau mwandzishi daula, wakana mwandzishi daula, nge député apvaha, sha ngaridjo utsaha ridjuwe Mokhtar, uka idjo kiri, mkini uka sha ila djirima wandru waka ulinda ne sirikali inu, hakika mndru ngurambo ukaya, emaitsi ngendo nole ya hafa. Hapvo yaka eka mndru hadofanya hisabu, mawaziri wararu wa nyumeni, ndo wandjiya pvanu, woyi Dhwahiru Dhul Kamal rimdjuwa wokaya, haka makamu rais wahe le jumba la mawakala, lapvira, yalawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, woyi Djae Ahmad Ashanfi, yaka mshawiri wa habari za kidiplomasi, iho Beit Salam, wadjau Afretan Yusufa. Yapvo nge wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rikandza rimsomeyani enamna ye sirikali yakantsi, hapvo yakaya, nyambo zindji zikahambwa, mndru nguyelewa tsena ukaya, ila mouvance présidentielle, iremwa ndraru, hapvo yaka ngapvo waka utumaini, uka ngwadjo undjiya harumwa sirikali inu, na omndru dwangaliye sirikali inu, kapvatsi ndrongo za nyumeni, wandru kwana usubuti ani ntsudjuwa ka wandru ngwadjo amba remaniement, sha mi hele nelewao, inu réajustement. Inu réajustement, ya pvwaka place zaka vide, wandru waka vacant, leo pvwarengwa wandru wane, wadja warenge zila place. Sha ila djirima wandru wadoishiya, Hamada Madi Bolero, Muhammad Abdul Wahabi, kadha kadha, kazidjafanyiha. Yaani, yapvo eka mndru haelewa, ndo ka rirendre hommage, ze janibu zilo kinyume na Beit Salam, hapvo yakaya watsahwa, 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 no waharaya, haswatan, ndo walo harumwa lesiwa la Mwali, riwarendre hommage, hapvo yaka lebeya la Dhwafir Bunu, lebeya la Sharif Mhadju, lebeya la Waziri Ukasha, watsahwa wandjiye harumwa sirikali inu, sha kwadjakubali. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari, ndo mwambiyani ukaya, eka mndru hadoelewa ndro, yafanye tafsiri, yafanye lecture yahe sirikali inu, mndru kana amba remaniement, sha inu réajustement, mawaziri wane watsuka harumwa sirikali, watrilwa pvapvo. Epvo ngeri mwambiyani ndro uka pvwandjiya mawaziri wa nyumeni wane, na ndo Dhwahiru Dhul Kamal, Djae Ahmad Ashanfi, nana Afretan. Nana Afretan, wao nde mawaziri wa nyumeni wandjiya harumwa ye sirikali inu. Epvo nge na secrétaire d'État mdzima wa nyumeni yandjiya harumwa ye sirikali, sha ima mwandzishi daula, nda wala wao kwadjabadili, hudja Junaidi na Docteur Takidine, wao nda wala wao. Epvo nge wangalizi watukufu, ritsokandza rimfanyiliyeni lecture, mwishiye, rudi riredjeze namna ye sirikali yakantsi, hapvo yaka ngapvo wandru waka undjiya pvaha, rimwambiyani ukaya waziri Bi Arifi Tarmidhi, hatuwa ya mwando nge hantsi ye mawaziri wanu, Bi Arifi Tarmidhi, ministre de l'Agriculture, de la Pêche et de l'Environnement. Houmed Msaidié, ministre de l'Économie, des Investissements et de l'Énergie, chargé de l'Intégration économique, du Tourisme et de l'Artisanat, porte-parole du gouvernement. Monsieur Ahmed Ben Saïd Djaffar, ministre des Postes, des Télécommunications, de l'Économie numérique, chargé de l'Information. Monsieur Dhwahirou Dhoulkamal, ministre des Affaires étrangères et de la Coopération internationale, chargé de la Diaspora. Madame Loub Yakout Zaidou, ministre de la Santé, de la Solidarité, de la Protection et de la Promotion du Genre. Monsieur Mohamed Hussein Jamal Lail, ministre de la Justice, des Affaires islamiques et de la Fonction publique, chargé des droits de l'homme, de la Transparence et des Administrations Publiques. Monsieur Mohamed Daoud, ministre de l'Intérieur, de la Décentralisation et de l'Administration territoriale, chargé des relations avec les institutions. Monsieur Mandjie Mohamed Moussa, ministre de l'Éducation nationale, de l'Enseignement et de la Recherche scientifique. Monsieur Nourdine Ben Ahmed, ministre de la Jeunesse, de l'Emploi, du Travail, de la Formation et de l'Insertion professionnelle, des Sports, des Arts et de la Culture. Monsieur Djaye Ahmada Chanfi, ministre des Transports maritimes et aériens. Monsieur Afretan Youssoufa, ministre de l'Aménagement du territoire, de l'Urbanisme, chargé des Affaires foncières et des Transports terrestres. Article 2. Sont nommés secrétaires d'État et participent au Conseil des ministres pour les affaires relevant de leurs attributions. Docteur Takidine Youssouf, secrétaire d'État chargé de la coopération auprès du ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale. Monsieur Soalih Mohamed Djouneid, secrétaire d'État de la fonction publique et de la modernisation des administrations publiques auprès du ministère de la Justice, des Affaires islamiques et de la fonction publique, chargé des droits de l'homme, de la transparence et des administrations publiques. Monsieur Mokhtar Ould Dada Hamdan, secrétaire d'État chargé du tourisme et de l'artisanat auprès du ministère de l'économie, des investissements et de l'énergie, chargé de l'intégration économique, du tourisme et de l'artisanat. Article 3. Le présent décret sera publié au journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Azali Assoumani nde mwenye utria mhono ye hatuwa inu. Epvo nge wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari, ndo mbeshilani marahaba, hapvo yaka mkantsi, heni wakati wadjo kaza nyumeni rimdjuzeni, mwambiani uka sirikali ikantsi, sha karina hamba inu rema nyuma, heli ni tafsiriyo, inu réajustement, hauka pvwaka mawaziri wane, watsukane ze plasi zahao, wadja wendjeziwa e mawaziri wane wao, na secrétaire d'État. Epvo nge namkubali ze ntrosa zahe mwana hanyu, mwaka umwishiliya pvanu wadjau Abdourahmane Mohamed Abdoulaziz, chroniqueur sportif wahatru, nde yakaya zingara ze kamera. Marahaba mendji.